Okulisa primary society, nga primary society yakulisiwile, shimanyisa khutsa khuba ni kumugaso kwa BCU. Papa chairman, kanakho khubolela ndi khuli ni society tsili mukoti, balimi bayila bagaga mukoti, ate nga bagaga nabo bayila balimi munani mukoti. Era ese shekumutambo nabi khubona ndi wenga wikhale ano ne society bombekhelekho tsi lockup, ali witsile khukhola. If you're a real cooperator, when your first enemy uli khumalawo bintu basi. When your first enemy uli khumalawo bintu basi. Ishindi papa chairman nga nakhukhulomba, ife mwalo ino tsipoloti tsili tsebeyi, ili example nge society yase mahali kasitolo khurera omundu khuchikula niliswa yene banyala khwa 2 million oba 3. Ende bandi bumutsopa mwitsileshi, we witsileshi, mwitsileshi isociety bali khwombekha, mwitsileshi nga mwitsile khutesanga delegate, ate society mwakulisile lukhutsi. So papa chairman nga nakhulomba ni my manager khwiyetese baloya banyalise khuwotsa ni babandu bali khuyila primary society, nga kukawo awayo liswa uwo mwitsukhulu witsa wakiliminga lina liswa ta liswa, nga kukawayo society lirama lye society iliba lilyota. Ni papa chairman nga khuloma ffe mahayi yabawo mugaga mutwela itsa from nowhere, balamila mufamili kanyanya wakhwila paka wa RDC, waloma mahayi liswa lino lyaba lyakuka wefe, bakhwila mukoti, but finally khwilwanakho nge society khwanyalisa khuba winning, but mumutsopa bashilimu. Iliyo lundi even Lwankoli na bali mukoti bayombekha lockup. So papa chairman, isonga inga nochilolelele ngengulu wikhale ni legal team ubone khuri khununula tsipoloti tsili mukoti, khubona khuri tsisevinyo. Ngana ni papa vice chairman board wikhale khudiscussinge khusonga ino iye khubona khuri primary society tsosi BC khuyete khutsisurveying. So nga naho babolera shino basakhulu khwawule nandala nga chairman wa BCU ng'omuntu, mwawule wamboko nga chairman we zone ya BCU ng'omuntu, mwawule honorable Musila ate naye mumwawule ng'omuntu. Omundu yesi abaho ni business tse ng'omuntu, ndikhukanikha shino kubanga ndikhusinzira tsilomo tse mukanikha leta bachekhe bakanikha nga nakholele investments tsasi. Honorable Nandala aliwo omujulizi wa socialite, bahumbakho kampesa ate silingi 100 khwinioni ta ne information ichenda. Wamboko bamwereka amapesa alukhombekha tsinzu wano, wamboko bamwereka amapesa alukhola shino, honorable Musila bamweka amapesa wakholelamo campaign. No, Musila is a businessman, ali ni kamasomero ke anyala wirwanakho waramisa kamapesa ke mu campaign. Honorable Nandala is a businessman, nginyo mushiri kumanya ta umusetsa omusubuzi nabi abanga mulomo rwa mu BCU utandike business yo akholesa business yewe, nenga wawulile tsilomo tsemo kampesa ka BC bakabananira khunzira, manya treasury yo mukabananira khunzira ori wetsira ya mu campaign wetsombekhe tsilockup, manager kholori, reverend kholori. It's not true. Cooperator nga abenyo cooperator kanihalyo nga na withdrawing statement yo kasitoka nya muchairman we union ilo maybe woba oluhusihe union chairman nga bamwambile mushindu shibi iba nalolera bali nandala omuntu batsakhula ba chairman wa Bugisu Cooperative Union wa Bugisu Cooperative Union, shimanyisa nina se wamboko nga mwendi ninawe nga mwoli ng'akyenda abasutire lukosi lw'FFS nga chairman we bali iroresi khukholele seni director khumakinga sure khuri tsipetition mu Lower Central Zone tsakamo nga nashili khu record. Lower Central Zone iyaba ni tsipetition tsinani tsingali balimi shishindi nga nakhuwabila betsikomiti mumwitsile ni balimi nga mubona bacooperator bali muno bakali bali bafuna kamapesa mu BCU. Kasitama ibabula yarusa yelisiti walumali. Society njibanza silingi tsiri, eyi njibanza silingi tsiri, netsikhola shi? Kamapesa kekhurusayo kakhola shi? Iliyo society tsiloma tsiri bafuna kamapesa ta, nga nangezelekho mwambolele muri kamapesa ibali khubaka khukhola busubuzi ta. Natsyawo mayi general manager namulomani mayi kulashina wabiririre zone yase wana mali Mr. Wamboko ishenda ano ngwokesa wanzokesa khutsa khurusa imahayi. By then ngeshikhwitsa musystem bafuna kamapesa, nga bafunile kamapesa mbawo busubuzi bwesi basuta bayina mu union papa ne BCFA khukhwakho lipesa. Namureba general manager ayi mayi, namulomani mayi society kulashi wabila tsewasi Lower Central tsakhukhola shi? Kubanga ebyo bili birebe byekyamani ta. Nareba general manager wano mari ishenda ano enkhukese society tso tsifunile kamapesa nga tsingali baba banzi balomari bano khwamana ba kamapesa bashili khurera ta. Ramba shifubi alibona ramba shifubi nga baba kampesa Mr. Wambotsa ali mushikhwila tsimwanyi baba banzi ali banyala bakhungela kamapesa kanji ngeinyoni ikhubanza ta. So bakhole busubuzi khwiseyo kamapesa kesi khwayila bikopese bandu bandi. Akhumalile.